Nokhormani hinkhe Mongolbarni simi no ani nokni nokhorwi phaikha, Mongolbarni phungo nokhorwi phaikha. Mongolbarni phungo nokhorwi phaikhe ang Mongolbarni dino bono call khai horo. Nwng nogo da sokphaikha, hwnkhe sokphaikha hinwi hino, hwnkhe nwng tabuk boro, hwnkhe ang mama song oro, o mama thwinai nogo ta, oro hinwi sao. Hwnkhe omoni pore hwnkhe ang bono call khaima, call se maliya. Abo jekhe call maya mang, call maya mang, call maya mang, ang eko ani babuno kwcharkha, ani bwkrano ta. Babu, chini nongle phone bo receive khaiya, boro bo thangkha, boro bo chakha, ang le sai maliya. Norokno sai mansinai hinwi ang babuno sakha ta. Hwnkhe chwngkhe boro sinai hinwi hino babu bo, chwngbo siyano ta hinwi. Hwnkhe Tamni bagwi thang bo? Bo hwnkhe tamni bagwi thang omo bolte no bo sao, ang o Tripura o samung khaichai maya. Bo emne khe samung khaichai maya no. Agi thangjak da? Agi thangjak ya. Tabukno first? Tabukno first. Hwnkhe bono ang sakha, nwng first thangjak hwnkhe, nwng sibo siya phai phai hwnkhe, nwng flight bai thani thana khe. Flight bai hwnkhe salsa bai sogwi o. Train bai hwnkhe tabuk ajkalo bo bwtharjak lai o, twma twma wng o hinwi khwnai tongo. Omo bagwi ang bono mana khai o, ta thani hinwi. Ta thani hinwi mana khai se fridge phalwi bokhok pai lai kha. Fridge phalnani hinwi bo. Hwnkhe ang phalwi de bono ang narwk mano hinwi ang uansugwi bono mana khaimani ta. Bo tobo nokhorwi phai o ta ani nokni. Ani nokni nokhorwi ang bo omo hai khe thang khe ang bo kisa mana khai narwk ma phai o ta. Tabuk je nini sai je mani le mani bomo hai khaka, mani buida yak rwkhna na sak sak dong khna. Ang uansukmani hwnkhe bo je ano saharo, ani sori ayung muyung wng tongkha. Ang le tamjani wngkha saichung mani ani sori ayung muyung wng tongkha hinwi sao. Hwnkhe bini sori ayung muyung bo ang abo joto bo nugwi tongo, bortoman bini sori ayung muyung wngo. Ayung muyung wngwi no bo chwng o nogo tong malaiya thanglaio ayung bo. Bo nogo horni 12ta 1ta khe nok nokhoro. Eko babu bo sai mano. Chwng dol dol khe se ma bono duty ri mali laio ta. Hwnkhe omo haino wngkha na hinwi ang bo uansugo ta, bini sori ayung muyung bai wngma bai khe train bo sulu khe thangphu. Ta aphuru bakhlai khna bini sori ayung muyung bai. Kusu kusu bo wngkha na, mai bo chajakni bai, bokhorok bo, mane bokhorok bo mihim khna. Omo bagwi kwlaiwi mankha na hinwi ang uansugo ta. Tabuk lukurokno nwng nini saini bagwi nwng tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno hwnkhe ang belai belai khe hambai mario lukurokno. Tamoni bagwi ba ani bwsaino tubunani bagwi. Ani bwsaino ang tubuwi mwkhang naisigwi phano ang hor mani khe ani bwkha aswk susto wngo. Ang wngthungno ang lukurokno koio ta. Ani Emne bwsaini bumung tamo? Ponjit Debbarma. Ponjit Debbarma. Nini bumung khe? Ani bumung Mira Debbarma. Emne nini saini umor rok bwswk rok wngkha na? Ani saini umor 30, 35, 30 rok wngkha na. 30, 35. Nokni bwsa rok le khoroksa tong? Bwsa hwnkhe to khoroknwi. Khoroknwi. Chwla masa, bwrwi masa. Kono walaimung rok kwrwi na? Walaima to nukhung khakhe to kisa misa ba ma walaino. Somani dip jora walaio. Walaima kha. Somani dip jora walaio. Hai bono nokhorma hwnkhe Sombar, Mongolbarni phungo nokhoro. Hwnkhe walai tini kono mane kotor to patimung? Walaimani kotor to kunu patimung kwrwi. Kisa misa halaio, kisa misa salaio. Omo hisakni hwnkhe kisa misa ma bulainai, ma toklainai. Nukhung khaka hwnkhe ba. Hai phano bwrwi hamjakmani, chwla hamjakmani thani khe kwrwi. Ani bo kwrwi, bini bo kwrwi, omo kha. Bini bo bai kebo dusman kwrwi. Kamini bumung? Kamini bumung Takarjala Khiya Thago.